Дунейр апхуэдэу къагъэсэбэпмэ, дауикӏи, Алыхь Тэхьэлам ар фӏэмыфӏынура? Дэ диным дитхьэкъуа зыхужаӏэм хуэдэ, ауэдэу дыщытыну дыхуей, ауэ ауэдэ къабзэуи дунейм итхьэкъуа жыхуаӏэм хуэдэуи дыщытыну дыхуей, атӏэ зэпэшэчауэ мис апхуэдэу щытра зыхуейр Аллаху Тэхьэлар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد حديث درس Зыхэтыр тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь хъуам икӏи, ауэ зыри блэдмыгъэкӏыу хьэдисхэм деджэмэ нэхъыфӏщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а хьэдисхэм узрихьэлӏэнур пщӏэӏымэ. Урихьэлӏэрэ тэмэму къыбгурымыӏуэу щытмэ, щыуагъэ блэжьынкӏэри хъуну. Псом хуэмыдэу мы иджысту дызыхэт псалъащхьэр мис абыхэм ящыщщ ущыуэнкӏэ ӏэмал имыӏэу зэрыщытым. Щытмэ, абы куэд къокӏ, куэд къокӏ. Цӏыхухэм я зэхуакум зыгуэр къыдилъхьэнкӏэ мэхъу. Зытеухуар мы дунейм узэрыхущытынура, мы дунейр къызэрыбгурыӏуэнура. Мыбдей нэхъыбэу тригъэчыныхьу Ан-Нэуи рахьимэхуллах езыми и дуней тетыкӏэр ауэдэу щытыжт абы. Мы дунейм зыдомыгъэхьэхын, абы и мызакъуэу нэхъ мащӏэ щӏын мылъку убгъэдэлъыр. Нэхъ мащӏэу щытмэ, нэхъ уигъэхьэулеину, адэкӏэ къытпэщылъ дуней пэжым нэхъ уи фӏэщу утелэжьэфыну жиӏэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэт. Ауэ нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏи зиӏэ щӏэныгъэлӏхэр щыӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къизыха щыӏэ аятхэм, хьэдисхэм. Зым адрейр игъэкъуаншэ хъуну, сэ мыр къыхэсха, сэ мыбы нэхъ си гур тозагъэ жызыӏэм, абы тетыну хуитщ мыр а уэрэгь зыхужаӏэм ящыщ. Уэрэгьыр цӏыхум тхьэшынагъэм щыщу нэхъ хэӏэтыкӏауэ зы щытыкӏэ гуэрым сэ ситыну сыхуейщ жызыӏэр ирырет. Ауэ сэ сызэрытым хуэдэу фэри фэри фиткъым, сызэрытым фэри фиткъым, сэ сызэрыщытым хуэдэу фэ фыщыткъым жиӏэу адрейр игъэкъуэншэн щӏидзэу щытмэ, абдей къуаншэр хэт? Абдей къуаншэр езыра, сэ сынэхъыфӏщ, сэ сымыхуэдэщ, жиӏэ хуэдэура абы. Иужьым мыбы ехьэлӏауэ хьэдис къэкӏуар хэт зыщӏэжыр? Да, ди хьафизхэр. Ди хьафизхэр хьафиз. Хьафиз жаӏэ адыгэхэм. Хьафизым дэнэ къикӏыр? Зымылъагъуж, дэ, мис апхуэдэ хьафиз зиуэ дэ ди хьафизхэр. Зэвгъащӏэкъым зыри. Фи щхьэм йохуж псори. Иужьу къыхэщатэр Аллаху Тэхьэлам и дей мы дунейр зыгуэр и уасэу щытатэмэ, е мы дунейр аргъуей дамэ хуэдиз и уасэу щытатэмэ, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъу цӏыхум джаур зыхужаӏэм зы псы ӏубыгъуэ иригъэщӏынтэкъым, жыхуиӏэ хьэдисра. Абы къикӏыр мы дунейр зыми химыбжэура Аллаху Тэхьэлам. Хибжэтэмэ, ауэдизу пщӏэ къыхуэзымыщӏ цӏыхум пщӏэ хуищӏынутэкъым. Ар пщӏэуэ щытатэмэ а дунейр. Ауэ щриткӏэ абы зыри къимыкӏыурэ абы иритам, абыкӏэ фӏыри ӏейри зэхэкӏым. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Ан-Нэуи къихьа хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ, радий Аллаху анху, бегъымбарым, Алыхьым и лӏыкӏуэм, сэллэ Аллаху алейхи уэ сэллэмэм, жиӏэу сэ зэхэсхащ, Ала иннэ дунья мэлгӏунэ, мэлгӏунун ма фиха, илла зикрэ Аллахи тэхьэлэ уэ ма уала, уэ алимэн уэ мутэгьэллимэ. Мис мыр гъэщӏэгъуэн егъэлеяуэ, мыр дауэ, жиӏэну цӏыхум занщӏэу. Мы дунейм езым нэлатыр телъщ. А дунейм тетми телъми нэлатыр ятелъщ, ятехуауэ щытщ. Аллахь Тэхьэлам и цӏэм пыщӏам къищынэмыщӏа, е абы пэгъунэгъу узыщӏым къищынэмыщӏа, е еджэмрэ езыгъаджэмрэ, е езыгъаджэмрэ еджэмрэ, щӏэныгъэлӏымрэ щӏэныгъэм пэрытымрэ къищынэмыщӏа, жери. Мис ахэр къыхегъэщхьэхукӏри, мыдрейхэм псоми нэлатыр ятелъу, губжьыр ятелъу ара жиӏэр хьэдисым. Ауэ дауикӏи ар тэмэму къыдгурыӏуэн хуей. Япэрауэ езы хьэдисым теухуауэ и пэжагъ лъабжьэ иӏэ. Пэж дыдэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ар къыбгъэдэкӏа жаӏэу тӏэкӏу зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏхэр. Мыбдежым де ан-Нэуэуи ат-Тирмизи и псалъэр къихьа. Тирмизи и лъабжьэ иӏэщ жерикӏи А хьэдисыр тегъэщӏапӏэ ещӏ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм, хьэуэ, мыр къэзыӏуэтэжахэм апхуэдэу уи дзыхь ебгъэз мыхъуну зыгуэр яхэтщи, апхуэдэу лъабжьэ иӏэ жаӏэ. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ убгъэдыхьу щытмэ, етӏуанэрейм хуэдэу мы хьэдисыр щӏызэпкърыпхыни, къыщӏэпхьыни, щӏытепсэлъыхьыни зыри щыӏэжкъым, щытмэ лъабжьэ иӏэ. Ауэ лъабжьэ иӏэщ жызыӏэхэм Я псалъэм ипкъ иткӏэ къапщтэу щытмэ, мы хьэдисыр адрей аятхэм, хьэдисхэм хуэхьыжауэ, тэмэму и пӏэ егъэзэгъауэ мис апхуэдэу къыдгурыӏуэн хуей. Мы дунейм псоми Алыхьым и губжьыр телъщ, и нэлатыр телъщ, жиӏэ. Мы зэхэпхмэ, мыбы зы нэгъуэщӏ хьэдис уигу къегъэкӏыж занщӏэу. Иджыри бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр Къимыгъакӏуэ щӏыкӏэ, абы ипэкӏэ мы дунейм цӏыхуу тетым я щытыкӏэ, я зэхэтыкӏэм теухуауэ. Мис абы щыгъуэ Аллаху Тэхьэлэр мы дунейм цӏыхуу тетым къахэплъэри, хьэрыпу яхэтми, мыхьэрыпу яхэтми, ӏейуэ жагъуэу къилъагъун хуэдэу мис апхуэдэу къахэплъащ, зыри фӏы ядэмылъагъуу. Ахьлул китабхэм ящыщу зы гуп цӏыкӏу къищынэмыщӏа, жери, абыхэм иджыри зыгуэр къахуэнауэ яӏэт Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм теухуауэ. Мыдрейхэм псомикӏи зырикӏи зыкӏи уащымыгугъыну мис апхуэдэу хъуат, жери. Мис мыри абы ещхь мы хьэдисри. Дунейр апхуэдэу хъуауэ щытмэ, дунейр апхуэдэу щытмэ, дунейр апхуэдэу къагъэсэбэпмэ, дауикӏи Алыхь Тэхьэлэм ар фӏэмыфӏынура, абы и губжьыр телъыну ара. Дунейм Алыхьым и нэлатыр телъщ. Мыбыхэм къищынэмыщӏа, жерикӏи къыхегъэщхьэхукӏ. Зыр абы езым ехьэлӏауэ щыт, езым гъунэгъуу ухуэзыщӏ. Ар сыт ӏуэхущӏафэуи щырет, псалъафэуи щырырет. Щӏэныгъэлӏымрэ щӏэныгъэм пэрытымрэ жерикӏи ари къыхегъэщхьэхукӏ. Щӏэныгъэ жиӏэу хьэдисхэм къыщыкӏуэкӏэ япэ дыдэ абы къикӏыр сыт? Сыт хуэдэ щӏэныгъэ? Дин щӏэныгъэра? Ауэ мыдрей щӏэныгъэри абы хиубыдэххэкъым, щӏыжыпӏын щыӏэкъым. Щытмэ, адрей щӏэныгъэхэми а дин щӏэныгъэм игъэзащӏэ къалэн гуэр игъэзэщӏэнкӏэри хъуну. Алыхь Тэхьэлэр зыхуей, бегъымбарыр зыхуей хэтынкӏэри хъуну. Ауэ и лъабжьэр моурауэ къэщтэн хуей. Дин щӏэныгъэра псоми лъабжьэ яхуэхъужри, псори зыхэзыгъэкӏыжри, псори зыдыкӏуэцӏрыгъэкӏын хуейри, псори къызэрыпщытэн хуейрикӏи, къызэрыпщын хуейрикӏи. Дин щӏэныгъэми Япэ дыдэ къиубыдыр Алыхь Тэхьэлэм ехьэлӏа щӏэныгъэ, гьэкъидэ зыхужаӏэр. Адэкӏэ Алыхь Тэхьэлэм узэрыхуэлэжьэну щӏыкӏэ щӏэныгъэр, аль-фикъх зыхужаӏэр. Адэкӏэ уи хьэл, уи щытыкӏэ, уи гупсысэкӏэ нэхъ зэтеува хъун папщӏэ сыт щыӏэр? Сыт хуэдэ щӏэныгъэ? А? Адэбым ехьэлӏауэ. Нэгъуэщӏу? Тэзкия. Нэгъуэщӏу сыт? Тасэуф. Вдэну а псалъэр? Абыкӏэ йоджэ абы. Ауэ дауикӏи, тасэуфым дэ къидгъэкӏыр, мис а тэзкия жыхуэфӏам къибгъэкӏрэ къабзэу Алыхь Тэхьэлэм убгъэдэзыгъэтын жыхуиӏэрэ нэгъуэщӏу абы къыхалъхьа, къыхагъэзэрыхьахэм дэ зыри худиӏуэхукъым. Алыхьым гъунэгъу ухуэзыщӏын къищынэмыщӏа, жерикӏи, ауэдэу жиӏа иужькӏэ щӏэныгъэлӏымрэ щӏэныгъэ гъуэгум тетымрэ къыхегъэщхьэхукӏ. Къыщӏыхигъэщхьэхукӏыр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэм пэрытым, ар щӏэныгъэлӏу щрырет, щӏэныгъэлӏым дей еджэ цӏыхурауэ щрырет, абыхэм я мыхьэнэр зэрыиныр къыхигъэщын папщӏэ. Абыхэм нэмыщӏ мыдрей цӏыху щыӏэхэр, ахэр уеблэмэ цӏыху. Цӏыху сурэтым итыжу пӏэрэ жиӏэу ауэдэу щытщ а щӏэныгъэм, е мыщӏэныгъэлӏу, е щӏэныгъэми хуэмейуэ. Абы пэрытхэри фӏыуэ имылъагъуу щыт цӏыхум абы сыт узэрыщыгугъыр? Абы зыкӏи ущыгугъ хъуну. Ауэ щӏэныгъэлӏуи, щӏэныгъэм пэрытуи мыбдеж зи гугъу ищӏыр щӏэныгъэм хуэфэщэжу, щӏэныгъэ зыхуригъаджэм е зыхуеджэм ещхьыжу, абы тетыжу щыт цӏыхура дауикӏи. Аращи, абы хуэмыфэщэжу щытмэ, ари а щӏэныгъэншэхэм яхуэдэ мэхъу, уеблэмэ щӏэныгъэншэм нэхърэ нэхъ ӏеиж мэхъу. Щӏэныгъэ бгъэдэлъ пэтрэ абы хуэмыфэщэжу щытмэ. Алыхь Тэхьэлам гъунэгъу ухуэзыщӏ е и зикрым къищынэмыщӏа жерикӏи а щӏэныгъэм и пэжкӏэ ар къыхэщат. Зикрыр псоми нэхъ нэхъыщхьэу, нэхъ лъапӏэу ара абы къикӏыр. Ауэ зикрыр дапхуэдэу фэ къызэрывгурыӏуэр? Ауэ сытми нэмэз щыгъэ бгъажэу ущысыныра? Ауэдэу щытмэ, абы ауэдэу лъапӏагъэ иӏэн хуейкъым, ар иужь къинэн хуей. Ауэ зикрым мыбы къикӏыр Алыхь Тэхьэлам упыщӏауэ пщымыгъупщэу уигукӏи уи бзэгукӏи ущытынра, мис ара зикр. Ара зикрым и пщӏэр ауэдэу лъагэу къыщӏыхэщыр икӏи псом хуэмыдэу иджыпсту дызэрыт махуэхэм зикр щӏын жиӏэу къокӏуэ. Мис а Алхьэмдулиллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах жиӏэхэр нэхъыбэ фщӏы жери. Псом хуэмыдэу Аллаху акбарыр иджыпсту мис мы махуэхэм. Ауэ абы къикӏыр къыдгурыӏуэу, абы зыгуэр къыхэтхыу дыщыщытым и дейра абы мыхьэнэ щиӏэр. Сытми мы хьэдисыр псори къызэщӏеубыдэ жыпӏэ хъуну. Фӏы псоми къыхуреджэ, фӏы псор щыфӏкӏэ абы къыщыхуреджэкӏэ мыдрей мыхъумыщӏэхэр имыдэу ара абы и пхэнжым уегупсысу щытмэ. Ауэ къыдогъэзэжри мы дунейм уи щӏыбыр хуэгъазэ, мы дунейр къэгъани мэжджытым щӏэтӏысхьэж, мы дунейр къэгъани нэмэзлыкъым тетӏысхьэж, жиӏэу ауэдэ къыбжиӏэкъым диным. Гъэщӏэгъуэну диным итхьэкъуа жаӏэ адыгэм. Зэхэфха а псалъэр? Диным итхьэкъуа, нэгъуэщӏ зыри хуеижкъым ар жаӏэ. Абы дэри дыхуейкъым ар. Дэ диным дитхьэкъуа зыхужаӏэм хуэдэ, ауэдэу дыщытыну дыхуей, ауэ ауэдэ къабзэуи дунейм итхьэкъуа жыхуаӏэм хуэдэуи дыщытыну дыхуей, атӏэ зэпэшэчауэ мис апхуэдэу щытра зыхуейр Аллаху Теала. Армырауэ мы хьэдисыр зэпкърыхыжауэ къыдгурымыӏуэм щхьэж зэрыхуейм хуэдэу къыгурыӏуэрэ мис апхуэдэу ирихьэжьу щытмэ, муслъымэнхэр зыри хуэмейуэ, муслъымэнхэр зыщӏыпӏэ дей дахуэжауэ, дакъузэжауэ мис апхуэдэу игъэпсэуну хуейуэра абы, ауэдэ цӏыхум. Ауэ абы Алыхьри хуейкъым, абы и бегъымбарри, алейхи сэлату уэсселам, хуейкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мыдкӏэ мыдрей къэкӏуахэм деплъыжу щытмэ, псори цӏыхум зыгуэр илэжьын, зыгуэр хигъэхъуэн, зыгуэр зыщӏыпӏэ нигъэсын жиӏэу мис абыхэм къыхураджэу щыт. Псалъэм и хьэтыркӏэ щапхъэ зыбжанэм. Бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, хамэбзэ, хамэм я бзэ зыхужаӏэр, Дэ диным дитхьэкъуа зыхужаӏэм хуэдэ, ауэдэу дыщытыну дыхуей, ауэ ауэдэ къабзэуи дунейм итхьэкъуа жыхуаӏэм хуэдэуи дыщытыну дыхуей, атӏэ зэпэшэчауэ мис апхуэдэу щытра зыхуейр Аллаху Теала. Дэ диным дитхьэкъуа зыхужаӏэм хуэдэ, ауэдэу дыщытыну дыхуей, ауэ ауэдэ къабзэуи дунейм итхьэкъуа жыхуаӏэм хуэдэуи дыщытыну дыхуей, атӏэ зэпэшэчауэ мис апхуэдэу щытра зыхуейр Аллаху Теала. Цӏыху ирагъаджэу щытмэ, еджэкӏэ, тхэкӏэ ирагъащӏэу щытмэ, яутӏыпщыжу щыта. Абы къикӏыр сыт? Абы мыхьэнэшхуэ диным иритура еджэнымрэ тхэнымрэ. Аллаху Теала емыджэфхэм, тхэфхэм къахуэупса, абыхэм езыхэм бегъымбарыр къыхигъэкӏа. А къыхигъэкӏам абыхэм уэюгьэллимухумул китабэ уэл хикмэ жерикӏи къокӏуэ ар Къурӏэным мызэ-мытӏэу. Мис абдей уэюгьэллимухумул китабэ уэл хикмэ жыхуиӏэр, мис а аль-китаб жыхуиӏэр языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм аль-китабэ зыхужаӏэращ. Тхэкӏи. Тхэкӏи иригъэщӏа, тхэкӏи иригъащӏэу мис апхуэдэу къигъэкӏуащ жери бегъымбар. Гъэщӏэгъуэн ар. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым тхэкӏэ ищӏэу щыта, ауэ нэгъуэщӏхэр иригъаджэу щыта. Дауэдэу зэрыригъаджэтэр тхэкӏэ? Къыхуриджэт абы, къыхуриджэт, мис мыуэдэ лэжьыгъэхэр илэжьт, псори къызэригъэпэщт а щӏэныгъэр щыӏэн щхьэкӏэ. Хьэмэрэ адрей хьэдисыр, Мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ жызыӏэр. Мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ. Дауэдиз имыӏами, нэхъыбэ иӏэхукӏэ нэхъыфӏура щытмэ, абы фӏыкӏэ фӏэкӏа къигъэсэбэпынукъым и мылъкур. Мыдкӏэ сэхьабэхэм дей укъэӏэбу щытмэ, Хэт сатуущӏу щыта, хэт хадэ зрихьу щыта, хэт губгъуэ зрихьу щыта, хэт жыг игъэкӏыу щыта. Усман закъуэ къащти, а сату ӏуэхумкӏэ нэхъ къыхощ ар икӏи мылъкушхуэ бгъэдэлъу щыта, уеблэмэ муслъымэнхэм я дзэр Игъэхьэзырри иутӏыпщауэ щыта мис а Табукым щыгъуэ, аль-Джейш аль-Усрэ жыхуаӏэм. Мис абы щыгъуэ, алейхи сэлату уэсселам, щыжиӏар, нобэ иужькӏэ Усман сыт имыщӏам икӏи абы и зэран къекӏыжыну, яни Аллахь Тэхьэлам и деж щыгъэбзэнущ, жиӏэу. Абдуррахьман ибн Ауф-щэ, ар дунейм щехыжам и мылъку къыщӏэнар ауэдизкӏэ куэдти, жи. Джыдэкӏэ къыгуаудурэ ягуэшыжт, жи, а дыщэр. Езы алейхи сэлату уэсселам иӏа мылъку. Мис а Фэдэкым щыщ иӏэжтӏэ, Хъейбэрым щыщ иӏэжтӏэ, мокӏи мыкӏи зыбжанэ. Ауэ алейхи сэлату уэсселам адрейхэм емыщхьу зыри къигъанэу щытакъым, игуэшу щытакъым. Ауэ мыхьэр адрейхэм сыт къазэрыщхьэщыкӏыр жыпӏэу щытмэ, къазэрыщхьэщыкӏыр мылъкур я ӏэм ӏэщӏэлъу, я гум имылъу. Я ӏэмкӏэ къагъэсэбэпу, я гум намыгъэсу, мис апхуэдэу зэрыщытара. Аращи, а хьэдисхэр тэмэму къэдгъэсэбэпын хуей, тэмэму цӏыхухэм я дей нэдгъэсын хуей, цӏыху лэжьэн хуейкъым, пщӏэнтӏэн хуейкъым, дунеягъэр мыращ жиӏэурэ тхьэмыщкӏэу, цӏыхухэм яхуэныкъуэу, зигъэпуду, лъаӏуэу пщэдей къыдэувэжыну ауэдэ цӏыхур. Ауэдэ хуей Аллаху Тэхьэлэр. Аращи, мы диныр Алыхьым къыщӏыдитар дунейри зыхуей хуэдгъазэу, адрей ахърэтми дыхуэхьэзыру дыщытыныра. Къыдогъэзэж аргуэру а зикрым и дежкӏи. Аллаху Тэхьэлам жынри цӏыхури къыщӏигъэщӏар езым хуэлэжьэн щхьэкӏэщ, жери икӏи къыхощ дэ Къурӏэным. Нэгъуэщӏыпӏэ дей Алыхьым и пэжыпӏэкӏэ фыщышынэ, жери къокӏуэ, хьэкъэ тукъатих. Ибн Мэсӏуд и псалъэу щыӏэ, Алыхьым и пэжыпӏэкӏэ нэгъэсауэ узэрыхуэлэжьэнур зэикӏи умыувыӏэу икӏи къыпщымыгъупщэу зикр пщӏыныращ, жиӏа. Ауэ хэт ар зыхузэфӏэкӏынур? Ар пхузэфӏэкӏынукъым, ауэ мис ар пхузэфӏэкӏ хуэдэу Аллаху Тэхьэлам игъэува. Мис мыр блэжьу щытмэ, пхузэфӏэкӏа ар жиӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ, жэщ махуэм къриубыдэу цӏыхур зэикӏи къытемыкӏыу нэмэз ищӏын хуейт, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Аллахьым и хьэкъыр игъэзэщӏэн щхьа. Ауэ нэмэзитхур Абы и пӏэ иту ищӏа. Нэмэзитху пщӏымэ, жэщи махуи нэмэз пщӏам хуэдэу ищӏа. Илъэс псом нэщӏ пӏыгъын хуейуэ щыта, Мухьэмэд. Ауэ зы мазэ закъуэм, зы мазэ закъуэ унэщӏмэ, илъэс псо нэщӏ уиса хуэдэу мис апхуэдэу ищӏа, абыкӏэ пщхьэщех. Уи гъащӏэ псом хьэж пщӏын хуейуэ Щыта, мэлэӏичхэр зэрымыувыӏэм хуэдэщ. Арщхьэкӏэ уи гъащӏэм зы закъуэ хьэж пщӏымэ, сыт щыгъуи хьэж пщӏа хуэдэу уи гъащӏэ псом мис апхуэдэу ещӏ. Мис ахэр и пӏэ еувэ. Иужь дыдэм Ибн Таймия, рахьимахуллах, тӏэкӏу ипэ иту къызэрыхэдгъэщауэ, А хьэдисыр пэжкъым жызыӏэхэм нэхъ ящыщу къыщӏэкӏынт. Дауэ, жиӏэт абы, дунейм Алыхьым и нэлатыр къытехуауэ зэрыжыпӏэнур? Цӏыхум ерыскъыр ерауэ щрырет. нигьмэт гуэр, фӏыгъуэ гуэрырауэ щрырет. Псорикӏи здэщыӏэр мыбдежщ жиӏэт. Мыра къыстрихыр, мы дунейра? Езы Алыхь Тэхьэлами мыбдей къыщыфлъыхъуэ фи ерыскъыр жери жиӏа. Ауэдэу щыту дауэ Алыхьым и нэлатыр мы дунейм къытехуа зэрыжыпӏэнур? Атӏэ зыгуэр мыхъуну щытым икӏи дунеягъэм теухуауэ мыхъунур хьэрэмым къыщыхахым и деж мылъкур. Е хьэлэл пэтми, хуэмыныкъуэу цӏыхум игъэбагъуэу, мис а ат-такасур жыхуаӏэр, алхакумут-такасур, иджыри нэхъыбэ сиӏарэт, иджыри нэхъыбэ сиӏарэт жиӏэу, мис а нэхъыбэ къудейм дихьэхыу щытыныр. Е абыкӏэ зигъэщӏэгъуэныр, зигъэпӏииныр, мис ауэдэ мурадкӏэ мылъку зригъэгъуэтыныр. Мис ахэр хъунукъым жыӏэ, ауэ дуней псор къыумыгъэубыд. Ара абы теухуауэ? Ауэ адэкӏэ дыӏэбэн ипэкӏэ, нэхъ ипэкӏи сэ къывжесӏауэ щытат Ибн аль-Джэузи а щӏэныгъэлӏышхуэм и тхылъ Тэлбис Иблис зыфӏища. Лӏо абы къикӏыр? Иблис фощӏэ. Тэлбисыр-щэ? А? А урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏа тхылъыр? Феджа? Щыӏэ, сэра? Тэлбис, Иблис жиӏэу щытмэ, Иблис цӏыхухэр зэригъэгъуащэр жыӏэурэ къигъэсэбэп ӏэмалхэр. Абы псоми я гугъу ищӏа Ибн аль-Джэузи, мис мыхэри модэу егъэгъуащэ, мыдрейхэр модэу егъэгъуащэ, мыдрейхэр модэу егъэгъуащэ жиӏэурэ екӏуэкӏыурэ Захид, Абид зыхужаӏэм дей нэса. Захид, Абидыр мис а дунейм зыдегъэхьэхын хуейкъым, Аллахь Тэхьэлам етауэ гъащӏэр ехьэкӏын хуейщ жызыӏэхэра. Мис ауэдэ цӏыхухэм, жи, щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъ цӏыхухэм, жи, Къурӏэным е суннэм дунеягъэм теухуауэ псалъэ ӏей гуэр къыхэщу ялъагъуу щытмэ, ар къазэрыгурыӏуэр, жи, занщӏэу мы дунейр псори къэбгъанэу Гьибадэтым етауэ упсэуну мис ауэдэу къагуроӏуэ. Дунейр зиӏысыр къагурыӏуакъым апхуэдэ цӏыхухэр. Мис абыкӏэ Иблис ахэр щегъауэ. Дунеягъэр къыумыгъэнауэ ахърэтым укъыщелынукъым жиӏэу мис ауэдэу къагурегъаӏуэ. Аращи ищӏэр сыт ауэдэ цӏыхум? Докӏ, жи, цӏыхухэм яхокӏ, сэ мыбыхэм сахэту цӏыху сыхъунукъым, жеӏэ. Закъ, си закъуэ зысщӏыжыну жери, уеблэмэ бгыхэм йохьэж, бгъуэнщӏагъхэм сыщӏэсыну жерикӏи, абы ипкъ иткӏэ и джумгьэ нэмэзрикӏи къегъанэ, и жэмыхьэт нэмэзри къегъанэ, щӏэныгъэ ӏуэхури къегъанэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар зэщхь хъур мэзым щӏэс псэущхьэм ещхь мэхъу. Губгъуэм ит псэущхьэм ещхь мэхъу, утӏыпщауэ. Икӏи пэж дыдэу абы диныр хуей, диныр абы хуейуэ, Алыхьри абы хуейуэ къыщохъу абы. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мес Къурӏэным къыщыкӏуащи, мес хьэдисхэм къыщыкӏуащи, мес моуэдэ цӏыху хэӏэтыкӏа гуэр, мис ауэдэу дэкӏри и гъащӏэр бгым ису ихьащ, жеӏэ. Ауэдэ цӏыхур уеблэмэ унагъуэ иӏэу, жи. Сабий, сабий кӏэрыщӏауэ, жи, ахэр гъуахъуэу къызэхинэу дэкӏынкӏэ хъунущ, мис абы къыхихыу, ауэдэ гьэкъидэ иӏэу щытмэ. И анэр къытегъыу, гъуахъуэу ари къигъанэу дэкӏынкӏэ хъунущ, уздэкӏуэр дэнэ жиӏэу щытмэ, Алыхьым и арэзыныгъэр къилъыхъуэу къыщохъу абы. Ауэдэу къызыщыхъум, нэмэз щӏыкӏэ нэгъэсауэ ищӏэкъым. Тэмэму зэгъэзэхуауэ и арканхэр ищӏэкъым. Мыдкӏэ цӏыхухэм я хьэкъ куэд телъынкӏэ хъуну, жи абы. Мобы зыгуэр иритыжын хуейуэ, мыбы зыгуэр хуищӏэжын хуейуэ, мыбы и лэжьыгъэр нигъэсыжын хуейуэ. Ахэри къыфӏэӏуэхукъым, ари къегъанэ. Мис абы Иблис сыт и пщэм щӏыдэтӏысхьэфыр? Щӏыдэтӏысхьэфыр и щӏэныгъэр мащӏэщи ара? А мащӏэ ищӏэмкӏэ арэзы хъужауэ щытщи ара? Мыбы нэхъыбэ щыӏэкъым, мыбы нэхъыфӏ щыӏэкъым, жиӏэу мис апхуэдэу йогупсыс ар. А и щӏэныгъэ мащӏэр нэхъыфӏ щымыӏэу къыщохъу. Ауэ Алыхь Тэхьэлам къригъэхъулӏэрэ ӏуэхур зытетыр. зэрыщытыр къыгурызыгъэӏуэн щӏэныгъэлӏ бгъэдигъэхуатэмэ, мис ауэдэр гъусэ хуэхъуатэмэ, къыгурыӏуэн, къыгуригъэӏуэнут жи абы мы дунейр зиӏысыр икӏи узэрегупсысын хуейр жи. Дауэ жи мы дунейр псори мис ауэдэу къызэрыпщтэнур, цӏыхур псэун щхьа мыбы тетын хуейщ. Мы дунейм тетурэ цӏыхум щӏэныгъэри зэрызригъэгъуэтыр, мы дунейм тетурэ цӏыхур Алыхь Тэхьэлами зэрыхуэлажьэр. Мы дунейра зытетыр и шхыныр икӏи, щитӏагъэр икӏи, и мэжджытыр икӏи, и нэгъуэщӏыр икӏи. Атӏэ мыхъунури, мыдахэр икӏи, Алыхьым фӏэмыфӏри, бегъымбарым фӏэмыфӏри икӏи, хьэлэлым къыхомыхыныра е хьэрэмым къыхэпхыныра, е исраф пщӏыныра, е Алыхьым зэрыфӏэмыфӏым хуэдэу къэбгъэсэбэпыныращ. Мырауэ бгым уихьэжын жыхуиӏэр. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхум и закъуэ нэху къекӏыну имыдауэ е и закъуэ гъуэгу техьэну имыдауэ щыӏэ? Арауэ щытмэ, дауэду уи закъуэ узэрисынур губгъуэжьым? Мыкӏэ джумгьэ нэмэзыр къызэригъанэр-щэ, жэмыхьэт нэмэзыр къызэригъанэр-щэ, мис апхуэдэу лъэныкъуэ зезыгъэзыжа. Мыкӏэ мис а щӏэныгъэмрэ щӏэныгъэлӏхэмрэ. Ар икӏи лъэныкъуэ зэрыригъэзыр-щэ? Мыдрейуэ бын унагъуэ къыхуэныкъуэр ауэдэу къызыхину зэрыдэкӏыр-щэ? И анэр мис ауэдэу къыкӏэлъыгъыу зэрыдэкӏыр-щэ? Ар мис а гуэныхьышхуэхэм ящыщщ абы илэжьыр. Гуэныхьышхуэхэм ящыщщ. Мыдрейуэ мыуэдэ цӏыху хэӏэтыкӏа гуэр ауэдэу и гъащӏэр ихьащ жыхуиӏэм, абыхэм я ӏуэхур Япэрауэ, я псэукӏар, къызыхахар нэгъуэщӏыр умыщӏэнкӏэри хъун абыхэм. Щхьэусыгъуэ гуэр яӏэнкӏэ хъун пэж дыдэу я щхьэр дахыну. Нэгъуэщӏу дэмысыжыфу хъуауэ я ӏуэхур, фитнэ гуэр къекӏуэкӏыу. Е быни нэгъуэщӏи ади ани зыри ямыӏэжу мис ауэдэу я закъуэ щыхъум, я щхьэр дахыу мис ауэдэ гуэру псэуагъэнкӏэри хъуну. Е сыт? Ар бегъымбаркъым. Щыуауэ щытынкӏэри хъуну. Щыуагъэм къыхахыу мис ауэдэу ялэжьанкӏэри хъуну. Аращи, абы тепщӏыхьу дауэ утыку узэрихьэнур? Арат щӏыжаӏэр, дыдэкӏати, жи зы гуп, бгы гуэрым дисын, бгъуэнщӏагъ гуэрым дыщӏэсын, абдей нэмэз тщӏыуэ дыщыпсэун жытӏэри, ауэдэ мурадкӏэ дыдэкӏати, Суфьян ас-Саури, рахьимахуллах, а имамышхуэр ныдэкӏри, дыкъыдихуэжауэ щытащ, жери. Дыкъыдихуэжауэ щытащ. Мис ар абы ехьэлӏауэ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Ибн Масӏуд, радиаллаху анху. Хадэ зезыхьэ, жыг хэзысэ е гъавэ зезыхьэ. Ауэдэхэр ди щӏэс. А? Фэрыхьэтщ. Нтӏэ, фыкъэдаӏуэ мыдэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, хадэ зехьэныр, жыг зехьэныр, гъавэ тесэныр, мис абыхэм ар къэвгъанэ, жери. Дунеягъэм фыдригъэхьэхынущ абы, жери. Дунеягъэм фыдихьэхынут абыкӏэ, жери. Мис ар къеӏуэтэж Ибн Масӏуд. Ара къыщӏыхэкӏар Урысейм. Мис мыр иджы тэмэму къыдгурыӏуэн хуейхэм ящыщщ. Къыдгурымыӏуэу щытмэ, дызэзэужыну. А хадэм итхэмрэ Дэ лэжьэну хуэмейхэмрэ. Мыбы плъагъуэ зэрызыпищӏар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам занщӏэу. Абы фыхэтурэ фытетурэ дунейм зыдевмыгъэшэх жиӏэурэ. Абы фытетурэ фыхэтурэ фи щхьэр хэтӏауэрэ зыщывмыгъэгъупщэ жиӏэурэ ахърэтыр. Ара къикӏыр. Мис ауэдэу къипхын хуей мыр, ауэ щыщытмэ псори зэхебгъэкъутэжыну мы хьэдисым. Псори зытеухуар зыдэвмыгъэхьэх, зыдэвмыгъэшэх, нэхъапэр зыщывмыгъэгъупщэ, абыкӏэ а фызыхэтымкӏэ Алыхьыр, Алыхьым и арэзыныгъэр къэвлэжьыну фыхэт, жиӏэу, мис ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Мис аятым къызэрыкӏуауэ, Риджалун ла тулхихим тиджара ула бейун ан зикриллах. Сатуми, щэн-щэхуэнми, Ахэм дихьэхкъым, абы щхьэкӏэ я дин зехьэныр къанэкъым. Мис ауэдэ цӏыхухъухэр жерикӏи къыхегъэщ я цӏэхэр зы гупым. Мис ара мыбдежым дей зи гугъу ищӏыр. Езыр а хадэ жыгым жыгыу щрырет, нэгъуэщӏ гъавэ гуэру щрырет, абы дэ сыт щыгъуи цӏыхум и щхьэр хэтӏауэ щытын хуей. Жэщи махуи упэрытын хуей. Аращ. Щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ ар. Жэщи махуи епхауэ щытын хуей зыгуэр хъун щхьэкӏэ. Зыгуэр хъун щхьэкӏэ. Зыгуэрым жи хадэ фӏыщӏэ зы щӏы ӏыхьэкӏэ хуэупсат. И ныбжьэгъуми щӏэупщӏащ. Дауэ щыт а щӏы ӏыхьэр, дауэрэ зепхьэрэ, жери. Уей, куэд щӏауэ симыхьа, жиӏащ. Арати, сэ жиӏа, а хьэдис щыӏэр щымыӏатэмэ, жиӏа. Мис а зыгуэрым ухуэупсэрэ узэрыхуэупсар къеӏыпхыжын жыхуиӏэ хьэдисым къыщыкӏуар мыхъуатэмэ, къыптесхыжынут, жиӏа а щӏы ӏыхьэр. Щӏыр апхуэдэу зэрахьэ, щӏым ухуэмысакъымэ, кӏуэдыну. Хьэрыпыбзэкӏэ дэйгьэ жаӏэ, ауэдэ щӏым щхьа, зыгуэр зытрасэм щхьа. Дэйгьэм и мыхьэнэхэм щыщ мэкӏуэд, укӏэлъымыплъу щытмэ, ухэмыту щыту щытмэ. Ауэдэ къэпсэу зэрыжытӏауэ, жэщи махуи упэрытын хуей. Аль-Гъэзали абы топсэлъыхь, цӏыхум и гу псори еубыд жи абы а хадэ жыгхэм хэт. Япэрауэ, абы щылажьэ цӏыхухэм я Я хьэлыр пшэчын хуейщ. Абы зыгуэрхэр щыбогъэлажьэ-тӏэ. Ар къепхуэкӏын хуей, къепхуэкӏыхукӏэ уэр икӏи бзаджэ уохъу-тӏэ. Мыдкӏэ зыгуэр уи гъусэу щытмэ, ӏыхьэгъу уи гъусэу щытмэ, абыи сыт щыгъуи икӏи узэгурыӏуэн хуей, сэ сщӏэрэ, дэнэ нэса, дауэдэу хъуа, дапщэ къикӏа, дауэдиз къикӏа жыпӏэу. Абы икӏи цӏыхур егъэхьэулей. Адэкӏэ модрей жыгыр, гъавэр сыт щыгъуи хъумэн хуей. Сыт щыгъуи ущхьэщытын хуей зыгуэр хъун папщӏэ. Къэкӏа, а къэкӏар пщэжын хуей, сэ сщӏэрэ, ибгъэкӏын хуей. А ибгъэкӏар аргуэру сэ сщӏэрэ, абы сэджыт хэбгъэкӏынуми, сэдэкъэ хэбгъэкӏынуми, ахэри зэбгъэзэхуэн хуей. Сытми, жэщи махуи узыгъэгупсысэн ӏуэхущ. Мис ара къыщӏэкӏынущ ауэдэу къыщӏыхэщыр. Ауэ абы къикӏым, дауикӏи, абы фыхэмыт жиӏэу. Атӏэ ухэту щытмэ, хуэфэщэжу хэт жиӏэурэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, хадэ уимыӏэныр, сэ сщӏэрэ, мис ауэдэхэм упэрымытыныр нэхъыфӏ хуэдэу цӏыхум къыщыхъункӏэри хъунущ. Абы щытмэ цӏыху нэхъ нэхъыбэ щиӏэм и дей, Е нэхъ мащӏэ зиӏэр цӏыхухэм щалъагъум и дей Аллаху Тэхьэлам арэзы хуохъухэр. Ауэ нэхъыбэ зиӏэр щалъагъум и дей Аллаху Тэхьэлам цӏыхухэр къыхуогубжь. Фегупсысыт а жысӏам щыту. Нэхъ мащӏэ зиӏэр е зимыӏэххэр щалъагъум дей Аллаху Тэхьэлам арэзыуэ, хуэарэзыуэ мэгупсысэ жи цӏыхухэр. Ауэ къулей ялъагъуу щытмэ къогубжьхэр, Аллахьым къыхуогубжьхэр. А? Щыт ауэдэу? А? Нтӏэ, мис а жыпӏэра? Мобы ирита, сэ къызита. Ауэ мо зыри зримытам щхьэ лӏо жаӏэ. Хуэфащэти ирита. А? Сыту фӏыуэ иримыта жаӏэ. Абы иӏэми, сэри сиӏэм. А? Сэ сиӏэр ӏуэху мобы иӏэщ, жиӏэмэ щхьэ. Ауэ абыкӏэ зэхэкӏкъым, дауикӏи, ауэдэ ӏуэхукӏэ къулейр нэхъыфӏуи, къулейсызыр нэхъыфӏуи, ар зэхэзыгъэкӏыр цӏыху мылъку бгъэдэлъу щытмэ къызэригъэсэбэпрэ бгъэдэмылъми зызэрищӏрэ. Мылъку бгъэдэлъу хъер защӏэкӏэ къигъэсэбэпу, ар фӏыуэ япэ ищынкӏэри хъуну, мылъку бгъэдэмылъу, мис ауэдэу и бзэгум хуимытыжу, мис ауэдэу лъаӏуэу дэту щытмэ, фӏыуэ къыкӏэрыхункӏэри хъуну. Аращи, абы зэхигъэкӏ мы ӏуэхур. Мырамэ, хадэм сытхэм теухуауэ къэкӏуа адрей хьэдисхэм уеплъыжу щытмэ, къыбгуроӏуэ, Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдэ къызэрыримыгъэкӏар абы, хадэ зевмыхьэ, нэгъуэщӏ зевмыхьэ жиӏэу. Мис, псалъэм и хьэтыркӏэ, цӏыху муслъымэным зыгуэр хиса иужькӏэ, жи. А хисар щыщ хэт ишхыу щытми, жи, ар абы сэдэкъэ, сэдэкъэ хуохъу, псапэ хуатх абыкӏэ. Зыгуэрым зыгуэр абы хидыгъукӏми, жи, ари сэдэкъэ хуохъу, жи зейм. Псэущхьэ къакӏуэрэ ишхыу щытми, ари сэдэкъэ хуохъу. Къуалэбзу къакӏуэрэ ишхыу щытмикӏи, ари сэдэкъэ хуохъу, сыт хэщӏу щытми, ар сэдэкъэ хуохъу. Мис ар фӏыгъуэшхуэ ауэдэ зиӏэм и дежкӏэ, ар фӏыгъуэшхуэ, уеблэмэ цӏыхум къэмыувыӏэу псапэ къыхуэкӏуэнкӏэ хъун ауэдэкӏэ. Езыр мыпсэужу щытми, а жыг хисахэр, мис а къэкӏыгъэхэр щыӏэхукӏэ псапэр цӏыхум къыхуэкӏуэну. Уеблэмэ, псапэ щӏэкӏэхэм я нэхъыфӏ дыдэхэм щыщ жысӏэнт, жи щӏэныгъэлӏ гуэрым ар, мис а жыг зепхьэныр, мис апхуэдэхэм упэрытыныр, сэхьабэхэм ящыщу абы пэрытахэм я бжыгъэр къыпхуэбжынкъым, жи, куэд щыӏэ. Мыкӏэ а хьэдис къэкӏуар. Пшэмкӏэ макъ къиӏукӏри, мыуэдэм и дей кӏуэи, абдей къыщешх, жерикӏи, щыжиӏэм кӏэлъыкӏуэри зылӏ хэт, жи, абдежым дей и жыгхэм сыт абыхэм кӏэлъыплъу, мис апхуэдэу зригъэзахуэу хэтти. Абдей къыщешха, жи къуэш. Арати, еупщӏа, мыуэдэу зыгуэр зэхэсхащи, уи цӏэри жаӏащи, мыр къызыхэкӏар сыту пӏэрэ, жерикӏи. Мис абы щыгъуэ абы сыт жиӏатэр? Сэ абы хэлъу слъагъур мыбы къыхэкӏ мылъкур ӏыхьищ зэрисщӏыкӏра хъунщ, жиӏа, зы ӏыхьэр сэдэкъэуэ согуэш, зы ӏыхьэр сэ си унагъуэм дошх, зы ӏыхьэр езы щӏым хызолъхьэж, жерикӏи. Ара къыщӏэкӏынщ, жерикӏи. Мис ар фӏыгъуэшхуэ, арикӏи а щӏым утелэжьэным теухуа. Мыкӏи а карамат, аулияхэм карамат къадэхъухэр мыбдежым дей къыхощ. Уэлий пэтрэ, цӏыху Алыхьым фӏыуэ къилъэгъуа пэтрэ, мис апхуэдэу Хадэм хэту, жыгым хэту, мис апхуэдэу и гъащӏэр ихьынкӏэ зэрыхъунур абы къыхощ. Абу Айюб аль-Ансари, рахьимахуллах, дэн дей ар зыщӏэлъыр? А? Тыркум дэн дей? Истамбыл, Къустӏэнтӏиние жыхуаӏэ. Абдей щӏэлъ? Дэнэ къыщалъхуар? А? Езыр дэнэ щыщтэ? Мэдинэ, ансархэм ящыщу щыта. Абы нэс кӏуа? Щӏэкӏуар сыт? А? Щэхухэр кърихуэкӏт. Мис а къыгурыӏуат зиӏисыр, диныр зиӏисыр, сыт щыгъуикӏи хьэрэкэт гуэр щыӏэн зэрыхуейри. Мис абы здэщыӏэм гъэзэуатым здыхэтым зыгуэрым мыбы зигъэунэхъужа, мыбы зиукӏыжа жаӏэу зы лэжьыгъэ гуэр илэжьауэ щыта. Ауэдэу тепсэлъыхьу. Арати, а Абу Айюбым идауэ щыта, а аятыр ауэдэу къэвмыгъэсэбэп, жерикӏи. Зызыгъэунэхъужа, зызыукӏыжа жыхуаӏэр аракъым абы къикӏыр. А аятым адэ къикӏыр дэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым ӏуэхухэр нэхъ щызэтеувам щыгъуэ жиӏа. Иджы нэхъ зыдгъэпсэхун, ди хадэ ӏуэху, ди жыг ӏуэху нэгъуэщӏ зетхуэн щыжытӏэм щыгъуэ, мис абы щыгъуэ къеха жи аятыр, зывмыгъэунэхъуж, жерикӏи. Аращи, а хадэми ари зепхьэн, мыкӏэ абы нэхъапэж, а хадэр зехьа хъун щхьэкӏэ, адэкӏи щыӏэ гуэрым иужь уитын хуей жиӏэурэ, сыт щыгъуикӏи хьэрэкэт гуэр, лэжьыгъэ гуэр щыӏэн хуей. Нэса? Зы хьэдис е тӏу кӏэщӏ хъуну дыкъеджэж. Зыгуэр блэкӏам теухуа упщӏэ фиӏэ? Мухьэрбий зыщӏэупщӏэр жыг хадэ иӏэу абы зыгуэр къипщхьэрэ идыгъурэ ядыгъуа иужькӏэ ар зыдыгъуам хьэрэм Алыхьым хуищӏ жиӏэу щытмэ, псапэ хуэхъуну жи. Зыгуэр зыхэщӏам, зыгуэр къызыщыщӏам, дауи, псапэ, псапэ иӏэну. Ауэ мыдрей зи нетыр нэхъ къабзэу щытым хуэдэ хъунукъым абы. Ауэ сыт къыпщымыщӏами, уеблэмэ мы банэ цӏыкӏу къыпхэуами, псапэ мэхъу, жеӏэ. Цӏыхур дауикӏи зыгуэр къыщыщыщӏам де абы иришхыдэнкӏэ хъуну. Ауэ нэхъыфӏыр псапэ абы къыщыдэкӏуэнукӏэ дэ утемыпсэлъыхьыныра. Кӏуэ, жыг хадэр псори зэхакъутам, нэгъуэщӏам абы и ӏуэхур щхьэхуэ, аракъым дэ зи гугъу тщӏыр. Зыгуэр, зыгуэр щэрымащӏэу зыгуэр къыпиха нэгъуэщӏа. А? Дэ. Нтӏэ аращ. Нтӏэ дауи шэч хэлъ, нэгъуэщӏыбзэ зэбгъэщӏэным цӏыхум нэхъыбэ бзэ ищӏэхукӏэ и гупсысэкӏэри нэхъ куу мэхъу, нэхъыбэ къещӏэ. Ар диным дауэ зэримыдэнур? Мес а Зейд ибн Сабит и хъыбари къыхощ, мыкӏэ диныр нэхъыбэм ялъэӏэсын папщӏэ я бзэр пщӏэн хуея. Модэ, мыдэ, мыкӏэри игъакӏуэу щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам тхыгъэхэр иригъэхьу. Мис ахэм яхьа иужькӏэ сыт хуэдэ бзэкӏэ зэрепсалъэр? Ари зэрадзэкӏрэ мис апхуэдэу зыщӏэм, зыщӏэм нигъэсыжурат, ар умыщӏэу щытмэ дауэдэу диныр зэрынэбгъэсынур? Жи ар зэбгъащӏэ хъунукъым жызыӏэр а дэ дымыда дыдэра фыхуейкъым щыс а фиӏэ мащӏэмкӏэ фыарэзыуэ жыхуиӏэра. Тӏэйб, Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас радиаллаху анхума Пегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр махуэ гуэрым пщыӏэ цӏыкӏу зыхуей хуэдгъэзэжу дызэхэту кърихьэлӏэри, жи, сыт фщӏэр, жери къыдэупщӏащ. Мис мы пщыӏэр джэлэжт, щӏым хэкӏуэдэжти, зэдгъэзэхуэжура, зыхуей хуэдгъэзэжура, щыжиӏэ, щыжаӏэм, абы нэхърэ нэхъ псынщӏэу къысщохъу, жиӏащ Хьисэ ӏуэхур. Абы нэхърэ нэхъ псынщӏэу къысщохъу, жиӏащ Хьисэ мы ӏуэхур. Лӏо абы къикӏыр, жиӏам алейхи сэлату уэсселам. А? Сыт, сыт абы нэхърэ нэхъ псынщӏэр? Ар зэвгъэзэхуэжу, абы фыщӏэтӏысхьэжу, абы фыщӏэсу, ауэдэ зэман щыӏэкъым. Лӏэныгъэр япэ къищынкӏэ хъуну, къемэт махуэр къэсынкӏэ хъуну, жиӏэу. Ара къикӏыр? А? А? Аращ езы псалъэм къикӏыр. Ауэ къыбгурыӏуэн хуейри къипхын хуейри сыт? Ар щажриӏам хыфӏадзэжу ӏукӏыжахьэ? ӏукӏыжакъым, ауэди къыхэщым. Ауэдэ дыдэуи ауэдэу пщыӏэ цӏыкӏу къамыш, къамылым къыхэщӏыкӏауэ ар дэнэ къэна? Езы алейхи сэлату уэсселам зыщӏэсар ауэдэу щытакъым, абы нэ нэхъыфӏу щыта. Ара? Пщыӏэ щӏэса, алейхи сэлату уэсселам? Щӏэса? Нтӏэ дауэдэу мы къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Езы сэхьабэхэми къагурыӏуар сыт? Абдей ар хыфӏадзэжу, уеблэмэ ягъэсыжу ежьэжахэкъым, атӏэ къагурыӏу. Кърахар сыт? Кърахар мы дунейр кӏэщӏ дыдэщ. Гугъэр кӏыхьу утӏыпщын хуейкъым, зыдегъэхьэхын хуейкъым, ара? А гупсысэр фи щхьэм ивгъэлъ, жиӏэу къажриӏауэра, мыхъуамэ, унэ фымыщӏ, фызыщӏэсын къэвмылъыхъуэ, жиӏэу. Хьэмэрэ сэ сызэщхьыр гъуэгу тету жыг лъабжьэ гуэрым дей етӏысэхыу, тӏэкӏу зызыгъэпсэхуу ежьэжам хуэдэщ, жери жиӏаӏэ, алейхи сэлату уэсселам, езым и щхьэм теухуауэ. Ауэ ауэдэу псэуа? Жыг лъабжьэм щӏэсу псэуакъым, ар щапхъэ, щапхъэура дунеягъэм удимыхьэхын папщӏэкӏэ, уи гугъэр жыжьэ умыутӏыпщын папщӏэ. Икӏи цӏыхур гупсысу щытым дей, унэ ищӏми, нэгъуэщӏ гуэр пэрыту щытым икӏи лӏэныгъэр сыт щыгъуи къызэрысынкӏэри хъунур, а унэ ищӏым зэрыщӏэмысыжыфынкӏэри хъунур, Езым ищӏу нэгъуэщӏыр абы зэрыщыпсэункӏэрэ хъунур, лӏэныгъэр зыми зэремыупщӏыр, къеупщӏуи къызэрымыкӏуэр, сыт иӏысми япэ къищынкӏэ зэрыхъунур. Мис ара узригъэгупсысыну зыхуейр. Мырамэ, щыгъын къомыщэху, вакъэ къомыщэху къыбжиӏэу ара. Щыгъын къэпщэхумэ, ар щумытӏэгъэжынкӏэри хъун, вакъэ къэпщэхумэ, ари щумытӏэгъэжынкӏэ хъунущ жыпӏэу щыту убгъэдыхьэу щытмэ, лӏо пщӏэнур итӏанэ? А? Гугъэ гуэри щыӏэн хуей ара? Ауэ уи гугъэр жыжьэ ӏей умыутӏыпщ жиӏэурэ. Иужь дыдэу мы зыр псори къызэщӏекъуэж мыбы. Кэгьб ибн Ияд радиаллаху анхум къиӏуэтэжащ, алейхи сэлату уэсселам жиӏэу зэхэсхащи, сыт хуэдэ ӏуммэтми фитнэ гуэр яӏэщи, сэ си ӏуммэтым я фитнэр мылъкуращ, жери. Сыт хуэдэ ӏуммэтми фитнэ гуэр яӏэщи, сэ си ӏуммэтым и мылъку и фитнэр мылъкуращ. Фитнэ сыт зиӏысыр? Цӏыхур зытеунахъуэрэ? А? Цӏыхур зытеунахъуэрэ? Абы теунэхъуэнкӏэ хъуну? Нтӏэ, япэм щыӏахэм нэгъуэщӏ фитнэ гуэр яӏа? Псалъэм и хьэтыркӏэ Бану Исраилым теухуауэ сыт къэкӏуа? Цӏыхубзхэр жери къэкӏуа, ибэ дыдэ цӏыхубзхэм текӏуэдэжа ахэр жери. Ауэ мы ӏумэтым теухуауэ къакӏуэр мылъкура, мылъкум нэхъ фриунэхъункӏэ хъуну фэ, жеӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Ауэ дапщэщ цӏыхур мылъкум щигъэунэхъункӏэри хъуну? Мис а зэрыжытӏам ещхьу, и къэлэжьыкӏэкӏэ тэмэму къимылэжьамэ, къызыхихар хьэрэммэ, зыхилъхьэжар хьэрэммэ, Алыхьым и хьэкъыр химыгъэкӏыу щытмэ, исраф ищӏу щытмэ, а мылъкумкӏэ зигъэщӏагъуэу, зигъэпӏийуэ, Цӏыхухэм епэгэкӏыу, мис апхуэдэу щыщытым и дейрэ. Ахэр хэмыту щытмэ, фӏы защӏэу зэхэлъурэ а ӏуэхур икӏи. Итӏанэ мылъкур нэхъ къыщӏыхигъэщыжа, мылъкум пэж дыдэу цӏыхур дихьэхыу щытмэ, адрей фитнэхэри абы кърикӏуэжыну, адрейхэри, а цӏыхубзри, мыдрейри, мыдрейри абыи ухишыжыну, аращи ар нэхъ шынагъуэжу щытынкӏэри хъуну. Нэхъыбэм цӏыхум я нэхъыбэм мылъкур тэмэму къахуэгъэсэбэпкъым. Атӏэ мылъку щалъагъум и дей, псом хуэмыдэу куэду щалъагъум и дей, зокӏуэкӏхэ, зытокӏхэ, щокӏхэ. Кэлла иннал инсанэ ла ятӏгъа щӏыжиӏэра цӏыхур щокӏ, нэгъуэщӏым хуэмыныкъуэжу щилъагъум и дей. Дапщэщ апхуэдэу щыхъур, мис а мылъкур куэду къыщыхэхъуам и дей. Ара цӏыхухэм пщӏэ щӏыхуащӏыр мылъку бгъэдэлъ пэтрэ, зэфӏэкӏышхуи иӏэ пэтрэ итӏанэкӏи мэжджытым макӏуэ, итӏани нэмэзхэр блигъэкӏым, итӏани и хьэжыр мыра, итӏани и дригъуэщӏыр аращ жаӏэу абы щотхъу. Ауэ зимыӏэр мэжджытым кӏуа щхьэкӏи, сэ сщӏэрэ, нэмэзыр блимыгъэкӏ щхьэкӏи къыхагъэщкъым и цӏэ. Мор къыщӏыхагъэщыр сыт? Къыщӏыхагъэщыр ауэдиз бгъэдэлъ пэтрэ ар щыхузэфӏэкӏкӏэ ар цӏыхуу къызэтенащ жаӏэура? Цӏыхущ жаӏэура? Ара нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил аламин. Бзэм теухуауэ щыжиӏакӏэ, Тӏэ мис дэ адыгэу дыкъигъэхъуа, адыгэбзэ къыдита. Уеблэмэ, тхьэмахуэм и махуэхэр тхужыӏэ, мазэм и лъэпкъым и мазэхэр тхужыӏэ, илъэсым и мазэхэр. Лъэпкъ къэс бзэ къыдита, абы и ӏущагъэр къызэрыдгурыӏуэнур хэта? Абы щхьэхуэу тепсэлъыхьын хуейуэ къыщӏэкӏын. Абы мис мо тэфсир дэсхэм тӏэкӏу епхащ ар икӏи абдежым де къыщытӏэтын Алыхьым жиӏэу щытмэ, Алыхьыр арэзы къыпхухъу.